Teisa Bangladesh tungphulaijak lama nokarai kuthumlaimang phonuka rung srungnai rok Mantri Bokrok Sheikh Hasina no nakarsana ni nangnai khonishaka rung srungnai rok hafangna kebe mung phonugoi lama nokarmani nukjaka kabangma rung srungnai rok no amsani rung srungnai rok borokni adung rok no muktirnani sanlaimung khalaika hafang kuthumlaimung khalainai rung srungnai rok ni adung rok no romui jelo sitogoi tonika hakotor ro hafar tungphlamani aboni bagai hafang no nakarsana ni bagai deadline rokha rung srungnai rok aboni sekang tangsalo Bangladesh ni hafang foila goshim Rukha kota kebeng mungo joto hakotor ganangai no 150 zonani langma arika khanai hafang hakotor ganangai no kha khamlai moni goshimung boreka sanatangkangke Bangladesh ne hafar belaikano tungphlamani bagai sengkrang bodol no tiklaika hafang otal chendrok rogo no university tei college rogo kothumlaimung sengai rmani aboni ulo Mantri Bokrok Sheikh Hasina tei bini phaisingo no hafang ni phaisingo kothumlaimung khlaimani nukjaka kaisa kokthum panda khlaibi shaka tini eba krakshala hakotor ganangai no shok palaine lukurono kosom bes ganani bagai koimung khalaika Mantri Porishod ni Sachiv Bureau Report Kokkhorang